I tikkelt nniḍen ssawḍeɣ-akent-in azul d aḥmayan, yessetma, anṣuf yes-kent ɣer la chaîne-agi n teqbaylit. Ad kent-id-iniɣ aseggas ameggaz, ad d-yawin lfuruḥ, lehna. Ncallah d aseggas ara yifen iseggasen merra iɛeddan. Akken tettwalimt a yessetma, ilmend useggas-agi ajdid, heggaɣ-akent-id kra les recettes ixfifen, icebḥen, sehlent i lxedma. Ad tent-id-theggimt akkagi uqbel ad d-tersemt imensi. Le temps i ara txedmemt imensi, ad tent-id-tersemt. Ihi, a yessetma ɛzizen, ad nkumasi mebla leɛḍil. Akken tettwalimt, heggaɣ-d ar dagi fromage, gezmeɣ-t akka d tikariyin timecṭaḥ. Fromage normal, win i nessexdam i weɣrum. Sɛiɣ les cornichons, sɛiɣ amiṭuc akkagi gezmeɣ-t d amecṭuḥ. Sɛiɣ azemmur azegzaw, akken tettwalimt, donc azemmur-agi srekmeɣ-t tikkelt deg waman. Nessexdem les cornichons. Donc, nesni akkagi azemmur. Ad nernu amiṭuc. Amiṭuc-agi tzemremt ad s-txedmemt lkacir deg la place-ines. Ad s-nernu cornichon. Akken tettwalimt. Ad d-nernu tayeḍ. Nekk fkiɣ-akent-id akka une idée, kunemti modifiemt-tt akken i kent-yeɛǧeb. Les recettes i icebḥen aṭas. Même tzemremt ad tessikimt imecṭaḥ, ad dhun. Akken tettwalimt, yessi ttɛawanent-iyi-d. Donc, d la recette ad d-theggimt ṣṣbeḥ, i wakken tameddit ad tesɛumt lweqt i yimensi. Donc, akka lmeɣreb ad tt-id-sersemt, le temps i ad d-yewjed imensi. Tura dagi a yessetma, melmi i tent-nesna, ad d-nerfed takrumbet, akkagi, ad tt-nessired. Ad s-nwenneɛ lqaɛ-is, i wakken ad teṭṭef iman-is ad tres. Donc, takrumbet-agi i le décor kan. Ad nkumasi ad tt-ndikuri akka. Donc, ma yella tawacult-nkent meqqret, ččaremt-tt. Nekki, nekkni drus yid-neɣ, ur teččur ara mliḥ. Donc, imi ara teččar akken, yettarra ara ḥedd akka ddehn-is d takrumbet. Dagi ad kent-id-rnuɣ lmudel nniḍen. Donc, dagi sxedmeɣ le pain de mie, neɣ pain complet. Yettnuzu deg leswaq, ur ɣlay ara, 10000 i s-id-uɣeɣ. Donc, teddunt-d akka 20 tkariyin. Ad d-nerfed akkagi l'emporte-pièce i nesɛa. Ad t-nfurmi akkagi, ad d-nekkes akkagi takarit. Donc, ad d-rnuɣ timdewwart, akkagi, s l'emporte-pièce timdewwart. Akken i kent-id-nniɣ, nekk ad kent-id-fkeɣ kan une idée, kunemti. Donc, le pain de mie i d-yugaren akin, griyyemt-t. Sɛeddimt-tt akka deg robot, ad d-iffeɣ d la chapelure, ad tesxedmemt après les recettes nniḍen. Tura dagi ad tent-nerr ar lfur, ad d-griyint, tceɛlemt-asent kan sufella, tɛassemt-tent, ad d-griyint ɣef snat leǧwahi. Donc, refdeɣ-d diɣ lxebz akkagi normal, gezmeɣ-t d les tranches, akken tettwalimt. Akken tettwalimt, lxebz-nni dayen igriyyi-d, donc tigi d tikariyin-nni. Agi d lxebz-nni i gezmeɣ d les tranches, akken tettwalimt. Donc, heggaɣ-d dagi la farce, la farce daɣen a yessetma akken i kent-yeɛǧeb. Sɛiɣ dagi nekk lmaïs, sɛiɣ lebṣel, sɛiɣ azemmur azegzaw, gezmeɣ-t akka d imecṭaḥ, ciṭuḥ n lṭun, Xedmeɣ-as taɣenǧawt tameqqrant la mayonnaise. Ad nfarsi yes. Sɛiɣ dagi ciṭuḥ uzemmur aberkan i le décor. Ad t-nfarsi akkagi i tlemmast. Ad tt-ndikuri s uɛeqqa uzemmur. Tzemremt ad s-txedmemt après zzit uzemmur sufella. Ad kent-id-rnuɣ, yessetma, la recette taneggarut. Dagi sɛiɣ la farce n thon akked uzemmur azegzaw gezmeɣ-t d imecṭaḥ. Ad d-nerfed le pain de mie neɣ pain complet, lxebz imassen. Akken i tettwalimt, zwareɣ-as papier transparent. Ad s-ḍluɣ akkagi sufella fromage. Dagi ad s-nezzuzer ǧenǧlan neɣ sanuǧ. Donc, nekki kra xeddmeɣ-tent s sanuǧ, kra xeddmeɣ-tent s ǧenǧlan. Tura dagi a yessetma, melmi i s-nezzuzer akk ǧenǧlan neɣ sanuǧ akken i kent-id-nniɣ, qelbemt-tt, ad s-nexdem akkagi sufella la farce. Donc dagi kif kif, sɛiɣ le thon d uzemmur azegzaw, taɣenǧawt la mayonnaise neɣ le fromage, ayen i tesɛamt. S-tt-neḍlu akk akkagi sufella, syin tesɛedlemt akkit. Dagi ad d-nerfed tayeḍ, ad s-tt-nsers sufella. Donc ad tt-nɣumm akk akkagi s le papier transparent i wakken ad teṭṭef iman-is. Ad tt-nger ufrijidir ad testeɛfu ssaɛa. Tura dagi a yessetma, melmi steɛfant, nekki xedmeɣ-tent ṣṣbeḥ, tameddit gezmeɣ-tent. Qelbemt-tt-id akkagi, gezmemt-tt, sɛedlemt-as akk agezzum. Donc ad d-nerfed akka les cure-dents. Ad ten-nessentu akkagi, ad s-neṭṭef yes. Jebdemt-d cure-dent-nni i wakken ad tbedd. Ur tettumt ara a yessetma, ma yella teɛǧeb-akent la vidéo-agi, inimt-iyi-d ṛṛay-nkent deg les commentaires. Encouragimt-iyi, ǧǧiɣ-kent di